Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai je chini thanaio March maso TET paper 1, paper 2 je application namani aboni exam date rwkha. Tarpore je STGT, PGT je exam date postpone wngmani aboni bo haino hai exam date rwphikha, hwnkhe chwng tabuk nailainai. Friends song, je chini TET paper 1 hwnkha hwnkhe 19 tarik September 2021 Sunday wngnai. Exam hwnkhe 12 ta ni simi 2:30 ta jora, 2.5 ghonta. Tarpore paper 2 hwnkha hwnkhe 26 tarik September Sunday wngnai, 12 ta, dipor 12 ta ni simi 2:30 ta jora, 2.5 ghonta. Hwnkhe friends song, norokni je admit card norok download khaimanai 2 September ni simi 10 September ni bisingo. Jodi nongni acknowledgement bai je apply khaiphuru ni je acknowledgement bai jodi admit card o kuno bul phaikha hwnkhe norok 11 tarik ni bisingo thangwi solve khaimano nai friends song. Chini STGT tei STPGT ni date nailai. Friends song, chini je STGT tei STPGT ni omo bo date rwkha 14 September STGT, tarpore 16 September o hwnkhe STPGT. Friends song, chini 12 ta ni simi exam wngnai. Omo wngkha khe je agi norokno admit rwmani nongni exam center rok a jaga ni jaga tongnai. Friends song, kuno change wngya, norok agini je admit rwmani abo wngnai. Hwnkhe sudu center rok bebakno abo sudu date simi change wngkha ba date kwtal rwphaikha friends song. Hwnkhe omo wngkha chikonsa information norokni bagwi. Hwnkhe aswkno tei bisa jotono haino hai hambai.